Zalahy iny loatra moa dia antsika mipôrotôly ihany atsika amin'izy laha olo tokony mbola magnano fizika iny laosagna be matiera raiky eritrereto tsara koa ny ihany atsika tony terminaly andeha angala baka so de fambaranao tsy classe d'examen tsika ty agny ma afa tsy diniky Léopold fa telo volagna zay zany tady hevitra fô mo tsisy hevitra aloha aleo izy ambarana feky ny marigny zao izy Léopold ny tegna marigny aloha tsy vonika ana fa zay tanay tegna be voky nagnino tsara be olo ihany izy zany keza bikibo zaha aza mampiditra entagna amitaonina aminahy atona ali ihany na sakavy ambarako zany izy baka zike ambarako anahy zany afa telo volagna izy agnaty kibonahy akato zalahy ke ino fô tsy volagnana zany hela jiaby lianina zalahy raha fa mandeha telo volagna zay vao ambaranao anareo zala tegna mampiditra saloha amin'olo nandritra ny volagna zany baka za Paul ambony eritreritro hoe ahita hevitry anefa ndraiky tegna tsy tafaboakako le hevitry nikasaiky taminazy aleo izy ambarana yadany feky hana mahe hevitry zay tanao aminazy ary za Léopold efa nangataka vola tamin'ny mama zaha somary atako hoe vidianana lamba nefa agnadosako zaza to nefa tsy voaboakako fity angala zaza kliana lefaka matena zany tsy mety mangala zaza zany tsosikevitry mba hitana tagny zala atero miadanina zao anao azy tagny fa za tolatolaka toy azovy koa mo lalahana toko tsena fogna nanao anany hela jiaby zay nagnino tsy nambarana za matosy tsy nambarana za ao anton'izy Paul zany tsy tiako tsy fagnarahagna tsy malo edy fisian'izy to okato zalahy edy zany tsy tiako koragna magnano zany za mo ndraiky nisaradia tamina tafiriagna keo isy lalahy hafa koa ankoatranina itsy raha heky asa ninere tapelapelaka regny asa ndery zalahy jangojango raka mandaloge regny matetiky mandalo robaka ry zalahy regny ke tapelapelaka zany mbola havanay zany mahatonga izy igny tsy ary misaraka mandeha aminay aroa dikan'izany za tegna baban'ny zaza io anao edy fa ny tiako hoe fogna hevitry nafarany aminazy to Paul voalohany koragnanakahy aloha tsy vonina olo ianinay satria iarahantsika mahita zaho mpianatra ohatry tanao koa zaho mpianatra mbola tsy miasa tsisy vola fa sosikevitra avy aminakahy ro alero azy io ambaraninao agny tegna marigny Léopold kena magnano fitiavagna io kony za mbo mieritreritra fa mazaka zay problème isehokeo anao anefa zany décision nafarany hambara iry mama raha to ke atako kory fogna zio amina lianina za tsisy vola milomako za tonde ngatra vike za migatra anamijany ary raha io tsy vato tsy maintsy mbola hitombo fo zio geda ambila fogna zaha ialkaloko atoy amire mandreniko akagny ambara mamanao fô hagny rive mandamigny azy tsara be fa izy lianina sosikevitry hely avy aminaha izy koa raha ohatra mba mety edy fiangaviako aminao za tomoninao amin'ny mamanao agny zany agnarako fô atavo Bertrand le fambanja agny ngiahy io abeka za mba maninitsinitsy manaranara aminay agny ana donc mieritreritra za toka to lefaka Paul tavandraina zany problème jiaby ndeha ndraiky aminahy fa na zay raiky andeha ninitsinitsy aminareo ka ary izy koa toravany mamako mandeha ambanjaka agny zake agny misy Bertrand hoeky zany za tsy mahay zany Paul fa io tsy maintsy ambarako fony ny olona agnamboatra azy igny ary tsy maintsy agnontoniany mamako aveka hoe zao volana zahoanao i ambara za tsy maintsy miboaka aminahy zany koragna tsy maintsy mbola ho isy aby zany karaha fa invadiky nampangatsoko lohany talandohana ndraiky zany ambara hoagny koa manjany lianina zay poahany fogna rehetany za mo mijery zany koa za tovogny fogna sira miseho ke za hiatriky Paris za aminazy zany fanabaka siremba za be ry vignibignitry magnani fa lasa tsy kosanta zany fa satry fandaminana fa zany tsy tianadika zany za fa ambilafako ambara hoagny zaho ambila za gadrany mamanao agny za mombarana mirara zany za miboaka vika ndraiky sakafo mivolagna aminao atako sary tsy hainao fa fako amin'ny liste d'appel izy koa mifigadragna zany baka Paul zany tsy ho isy zany matokisana izy koa avy aminahy zany tsy ho isy izy koa igadrandreo anahy za magnaraka anao akagny koa fa zare samby ray aman-dreny fampiraharaha ke mifampikoragna zany ata magnano zany fogna
zay fa za tonde monjy fiziky lianay ambarako raha mba koragna important be konzy ty tagny nanapahagna be o matière raiky za raha ok hoe amagnaraka koa wa Paul fa zany farany ya efa zany izy lianay fa zany ndraiky tsy mampiova fitiavako anah fa velomanao bisou awo yawo azafady edy mama izy koa mety ajanogno hely zatrinay fa za misy raha koranke amina azafady mbo ino ko raha volagnina zany ihany agnajanonako zatrina to tsy zany boka zy mama fa za hitanay misy problème zay de tiako ambarana ajanono koragnana zany lianina za to ko mba vaiavy mitovy anao ary mbo nandalo fa tanoragna mitovy anao koa za fa nahazazono volavolagna raiky zay hitako hafahafa na ana hitako nalandilandy avena na hena ventiventy za mandiniky anay tsibikibo tena iliana wa ana karaha mivandravandra masina ana ko nagny toniako zany ana tsibikibo tadidily ianina zaza zany ndraiky tsy raha ratsy fa ana i mbola mianatra mbola tsy lera miteraka valy hafa agntoniagna anahy zany tsibikibo na io za tegna zafady mama tegna hainah mintsy fa tegna be voka zahy mama tegna zafady mama mifona aminah za mandongalitra eto ankongotronao aketo anapaka za mandongalika ake ino mana mampandongalika anah tegna mifona za mama tsy mety natako zafady mama tegna zafady mintsy zafady mama tsy ekeketako mama tegna zafady matinao eky za liana vola lany mitototro antegna zay manjaitry nampianaragna ana nefa ndraiky kibo raha hazo tsy zany eky zanako tanjoko amina io za ataoko antegna papana fa tsy eke kibo koa ndraiky raha nazo liana mama tsy kiniako izy to mama mifona za mama za mandatsy ekena fa problème misy izy to tegna zafady mama anao mitsangana ana lianina za mambana magneky izy ake zafady mama azovy olazahoana kibo io azovy agny izy mama mboly miasa ndraiky mbola avelogno zy io mihitsy baka tegna problème mama ary tsy ndraiky lalahely mpandeha ake igny zy lianina ya mama Leopold agnarany mama be matina za liana mpiara-mianatra zay mama tsy miasa izy vola zaza mpianatra ino raha vitan'igny igny avelogno zaza i za liana ambarako ana tsara za tsy magneky zany atsika tsy maintsy andeha amiray mandreny zaza nabikibo anahy ary sakafo abariko anadiany zewy anao tsy mipetraka aminakaaka ataona anazy kibonahy satria tsy irany eritreretiki ameko ananjara lavanao ameko vola enigny ana loso na mandeha amin'ny tany dohanao agny amin'olo nazahoana kibonao za tsy tiako olo tsy mitsinjo avenir be karany amlaza andeha nambady tsy nanao hoe agnaboaka anazy isika amin'ny farany nefa zeke kibo ranazona mama azafady mama mifona za mama afa tsy hitako eky mama raha tsy tianao voalohany sady farany zeto mama mijaly za ko angiana mama ko azafady mama za tsy tena lazany liana ndatsika andeha amindreo agny za mama mifona za ana mitsangana ana boka za mitomoagny raha natavy ake magnano mitomoagny ake tsy kiniako izy to mama tsy kiniagna nino azafady izy nini tsy efa lera manampivarenkotro moatsika toy satria abaka varifotsy efa lany mo ino ko nazahoana eritreritry ny ihany to hagnampy zahana ake karaha tsy ry managna eritreritry zany ary natatato zay zany ako nidokidoko an-tragno sa mbo nieritreritry hoe efa marikitry baka nidoko an-tragno ave ya karakaraha zany niny satria baka mba mandiniky noa avy ny zanakanarimy zay fotoagny ato moa anare roa akory papa
Ary anao tô rô masovasofa mahitanao andro matsanga tô tsy mirendra raha nagnakory zala raha tsy salama moa sa magnakory ehe ade atô mbo magnampignampy rere mandreny zy baka resaka firindragna mba misimisy fotoagnany koa fa tsy sanandro mirendra fo zany ngiaha tsara zany koa fa mahazo onogno fasahiranana ray aman-dreny are zanaka satria baka misy tanora amizeo ty na izy tsy mianatra mahita tany imboagna fogna magnano lefo magnano plaisir anazy mandeha mampiarakaraka ambadimbadika any nefa tsy tsaroanjare fa malama maigny zala fiainagna amin'ny fantanoragna zahay ndraiky mamanare tô ndraiky efa nandalo tam'izany fa raharaha tafitsikoiky malama maigny eky iade ary tegna mety malamatra marigny ada raha tiako koragny zany ko azona ono ana tsy tafomoengy zay ke magnakory zany anay akama amezo asa dizy ka raha mamany zay kono fatehigny rakazy hoe hanampivarenkotra hagny satria vary vendy satria vary veke disanigny amla machine ya zany roe ndao ataovinao zay asa zay malôha ao aiza mitragno re motragnon-drely ianina I misy rideau fotsifotsy hagny sakafo lanky aminaly ianina fagnotsiniagna mipetraka zay vao namamaly fa tsy raha ivolambolagna mialomialohaka za malôha volagna lohaka ia mama tsy magnino zany sady izay kany mama tsy avoniko ana fa mitetetiky aladidy mihitsy afata Bertrand zany nagnamboatra zaza tô fa tsy atao amin'ny agnarany zany tetetiky tegna nididiagna tsy tabebaka zeke zany miankigny amiray aman-dreny fô ba ko hafahafa teninjare katoniany angalako vola zare aveke akana midoko abotoko kana ngiako ody mandroso andena mpivary zaho iade lera ya ndao tonga de tapeso ataovy gony araiky atapinao ambelany agny ya diaviko lalagna le mamay afa eky baka raha diandrindry malomalo resaka kibo fohagnako baka salama tompoko salama madama dia mahazo mipetrapetraka anareo ro mianaka satria karaha mitovitovy soranareo ndreo petrapetrahanareo ka ia misaotra to misaotra ramsi voalohany indrindra malôha akato mo mipetraka Léopold ia za baba Léopold de ro iagny mama Léopold fa misinna kay azafady raha ohatra ka tsy mahadiso zah mamany Liana ary marikitry za hagny Liana zany ia faly mafantatra re tompoko vavanao fidio za mivolagna zay fa tsy ana ya de kabarinareo avy anary madama tegna misy kabary ramsi ndraiky madamo za malôha agnotany Léopold mo ake sa tsy ake malôha ya ambadika akagny izy ambadika ny lakoro akagny nanampy varenkotry zay satria haina baka vary fotsiny akaty fa olany de natapitapely varenkotry aveo indesigny amla machine disanigny aveo fa ahoana kay raha ohatra ka tsy madiso madama azafady zao izy mama Léopold ndraiky papany Léopold zanako bikibony zanakanare zare samy mpianatra asamboanare fisiavany raha zany aiza manendrikendrika mo madama raha ohatra ka sagnatria misy raha zany tsy maintsy efa regninay taty foana antsovo ty ko Léopold malôha raha mamany andiniako raha zany ny antoniagna malôha fandehan'izay raha zay fa sody de agnody raha tsy etan'ologno izy koa magnanjany mba sendraso andeha gnantso azy tsy haiko izy na hiala bala satria monko efa ela be zay atao niaraka nanomboko tamin'ny classe de seconde zay atao fa niaraka edy inona koa moa anao fanao raha magnanjany va hiavelo toy anao mbola mpianatra anao fa miditra amin'ny aferany zany tsy mandinika mihitsy ty oara amse amizay ke efa tsy fotoagna fagnomezantsigny zay hitanareko mbo malahelo amizanako fa marimaritry resagna fogna ata ary tsara ho anare koa efa telo volagna kibony zaza i manterarônao za afa tohity zala natonga zany andeha nanampivary igny mbola nantsovina reko zah niny misy ologno akory salama tompoko Léopold ny marigny ambara nivolagna taminaha na fa hoe ambara ray mandreny l'équipe to izy ke fotoagna hagnambaragna azy nefa ningiana bolibolisitra fokato marigny mo raha zany ro likibonao zanak'ologno io
ya afa nivolanky edy izy tam'izy edy ata Bertrand abike bonafa tsy zaho za mbola natany fô za tsy mahay zany Léopold e Bertrand zany tsy olo haiky hely aby fa na fa olo haiky nagnano izy to aveke tsy mifarolatolika magnanjany fa tsika nagnano izy to tsy nanagnanjany wa Léopold anazy mbola masaiky mifamatra fogna zanako iko nifagedy heny fogna olona bikibo azy za tsy magneky ko tsy magnome vola zahanare ave za zay midoko aminare to tarminare okato zao izy ray aman-dreny hitako fa mamay aminao zay zavatra mitranga raha ohatra ka zany fanapa-kevitra raisinao manjary mivadika tsiny vadiagnany zazareo na zahay any metsodrano lasa tsy azonjareo zay fa raha ohatra ka mety tsofotsika rano zareo de mandeha mamelo tegna agny amin'ny tany manokagna akagny fa le fangalagna vola zay hitako fa tsy vaolagna loatra manjary tsy tianay ravinatona io ary manjary mpifavalo atsika amin'ny farany zao izy lianay efa vaoronkorogno bilambanary eto agny ahorogno izy reo ndesinao to vola aveke ndana mandeha amin'ny tany nazahona kibona io agny ana mipetraka enignetsy zigny e za andeha nambady amorogno tananika vaovao koa tiako eky nafa tsy haiko etako anao nanjary tapidalakale azazanako taminao tsy nieritreretiko hira ho vitanao aminakahy tsara natako anazy nefa aminjay ndraiky hira natana lianina mamako ke vola enignetsy to zany sisa mba fonao aminaha andeha hagnanovako velon-tegna anaha mahay mitantagna anao velogno ko tsy mahay mitantagna anao anao doko manjary mpangataka ary dikan'izany donc mama zaha fa fona mihitsy fa hoe tsy ho zanakana mihitsy zany donc fahaizako raha tana zaha io ana mandiana maloha zanako za hitanà itegna mbola tsisy te hitanà mihitsy satria nafy loatra aminakara natana zahy ia dia lelena zany holo esaina hamono zato zay za hipetraka aminao akato mama lianina mandiana maloha ana azafady tegna azafady amina nda maloha ana mandeha haiko ana tsy maty ary ana koa za mesy aloha aminahy mo za ndraiky tsy magnino koa ok bas mama andeha za izy ko zany mo nihitana fa mety hanankory za tsy efa manoatra za fa inkegny feky zay raha koragninao aketo hagnary amin'ny andro sarotro zany ana mama tsy magnino anefa mama ahodiko vola to hivarotro za hatako hevitry ny antombo azy ny havelogno za aminazy to matokisako nafa mety aboaka za izy to satria hitantanako marigny le volagna mena za to andeha za fa izy ko misy mo vadiagna anazy zany aketo mbo tiako ambaranao azy zany fisiako ambarana papakeliky aveke zany tokony mbo ambarana zaho izy sode fogna tsy palipalidraha akagny misy fotoagna zany sao izy tsy mahay za koa tsy mahay azy lasa misy problème hafa koa zany mama mitsika de leo izy ambarana zaho izy ko avekeo edy izy numéro téléphone nanahy fa misy amina antsovina zaho izy ko misy raha magnanjany hitanà lianay izy tao ndraiky tegna tsy sitrapoko fa za mengitra fiarahamonigny za hitanà za olo mivavaka be to avy aminjay voabaraka magnanto fiarahamonigny tsy fidiky izy to fa to lalagna tsy maintsy andalovantsika roa ary hitanà ko plasy misy za fiangonagna ka za mitaiza tanora mampianatra hira nefa aminjay ndraiky nintegna de lefaka aloha za aliana megnamenatra ke dikan'izany nda malohana ia mama fa leona zany nam hagnary zato zay na hiaritry haigna maso amin'ologno tsy midika fa lagnako anazy zany lianina fa aigna masonaha amin'ny fiarahamonigny ndraiky amin'ologno ave mbo reharehanakahy zany anambo anazy tokantragno andeha za mama voninahitrinao amin'ny fiarahamonigny sy fiangonagna zany ny tegna zava-dehibe aminahy fa tsy ny fisiako mihitsy mahazo matoky ndraiky ana mama fa tsy hanagna alahelo aminahy hely aby za satria za matsapadiso fa tsy ana ary sorako anako mama fa isaka vakansy regny zaha ampianarina amin'ny varobarotro igny zany angonika amizike hianatra hivarotro aminjay koa zaha hivarotro tomaty za mama zany atako velony tegna koa amizike
misy ravo moa le ampaly madame? Izy ko fa ravigna aho zay mihevitra tragnonazy a. Abao ty izy malakilaky. Mila miresaka amitsika roa izy fa tsy mazavazava aminakara raha ty. Malakilaky ianao antsova izy. Iandraso. Tsy maintsy andraisana fepetra le gagniny. Tena ilako tsy ny zanako lahy. La tokagna marigny ianao fa tsy maintsy tonga aminao fanapa-kevitra ny ndraiky mamanao ty. Fa raha tsy zany manjary mentoto aminay ny tsiny amin'ny fiarahamony izy. Ao. Anambo mandeha malakilaky mantara misezy ake hany. Efa mondrikondrika anao ngiaha? Manakory zay eda? Azona ono baka koragna ndesin'ny ray aman-dreny vai avy teo. Zao sy Léon Paul, mamana haiko fa tsy dinika raiky aminaka aminy izy ty fa noho ny za babanao miteraka anao ndraiky mamelo sy mikarakara anao afako mikoragna aminao amin'ity affaire raiky ty. Zanak'ologno igny ngiaha nampidirana problème. Anao amin'igny mbola mianatra finaritra mandeha l'école. Zanak'ologno igny nefa efa rengy fa tsy mandeha l'école tsony noho ny avy aminao. Manjary miangatra zay ko mbola amin'ny tagnanao akato. Dikan'izay manjary mandeha anao aorogno lambanao mandeha mifiharogno amin'ny tany misy vai avy igny akagny anao. Matoa anao magnanognano fahatany amin'ny tsy ampiheveragna mazaka anao dikan'izany. Efa mpiry moa zay Léon Paul mivolagna aminao fitiavagna likele mbola tsy fotoagnany izy ko mbola volominy ray aman-dreny na kilotina tsy voavidinao magnanognano fahatany anao na voamasonanga ndraiky baka anao farany ke aorogno lambanao Léon Paul mandeha anao mandeha mizoa vai avy igny agny haiko be fa hainao tany misy izy am'izay io tapitra. Zala iada ndraiky niny zaho ane mbola mianatra e tsy olo miasa tsy miasa za io ino nde milomako zanak'ologno io. Hainao tsara raha zany taloka anao itoro fitiavagna tamin'ny zanak'ologno tokony nidinihinao aloha raha volagnina zany rehefa potiaka totsy problème zay vo eo anao misarangotro aminay ray aman-dreninao tadidio tsara Léon Paul tsy mamaha problème anao zahay samby ologno mamaha problème anazy isoranao zagnary mbara tsy nigadreny ray aman-dreny vai avy igny anao dikan'izay mandehananao mandeha aminazy agny mitadiava asa anao ngiaha volomy zanak'ologno matona magnano dikan'izay mahazaka dikan'izay. Nine ke manakory zany anao mombokevitra amin'ny raha volagniny iada zany sa manakory? Anazy ko ngala hevitra avy aminazy Léon Paul mamoka mitefa-tsofigny anao i ndana mandeha akagny zazany eritreretigny olo mbo hombagno nefa zazana ampivandravandra nda mandeha miala mipetraka aminay. Mazava aminao donc zay ngiaha eko izay mijery tsinjakanao agny tandremo anao mandeha mitomboagny mandeha milomay aty volominao zanak'ologno io atako hainao tsara be hoe magnani mamelogno zanak'ologno zany miazakazaka magnano fitiavaka nefa na kiloty raiky tsy voavanga makalefak'ologno maty. Zala rera-batigna rera-tsaigny misy zazany zay basy fanapahan-kevitrinare de atakory misaotra feky dako am'le fitarimena za ritry mbola hely ziska za zeo fa tegna nanigny ndraiky za zany iada fa tsy haiky atako misaotra refako fa andeha za zay fa veloma nanine veloma kore iada sy anao izy loso io hainy tsara fa tegna mavaivay marigny fiainana ty tsy mba dininy ngiay moa zany fa kapoakambary am'izao fa eninjato mbola magnano alifagna fogna amin'ny donia ty tsy olo mamelo tegna hely izy amin'io fa mbola velomin'ologno akato batainy foana problème nazy izy ndraiky tegna tsy vonikena fa tegna tsy foko izy igny roasiny amintsika akato satria apakazaha narary niboahany izy igny ke noho ny hoe fa zany zany décision na de tsy maintsy naraha igny fô. Ino zany raha tena koragniny agnefa détourné manolo de manitsinitsy hagnani fô izy aveo magnano koa magnaraka agnefa détourné man'ologno koa ambilao izy mizakany natany za tsy teoko olo satry volagny magnan'io efa nivolagniky izy tamin'ny daragany io rango tamin'ny voalohany Léon Paul zanak'ologno zay mpiara-mianatra mpinamagna Léon Paul zanak'ologno zay juste mikorokoragna fô izay ambila izy mbala mibata mamay agny zavany azy tsara be ary anao za malamala helo magnan'io raha mamany fa tsy teako raha tana io boka ana tsy mampalahelo za boka raha natanao azy tegna tsy foko zanako franco tsy tiako mitomtomagny tsy hainao raha tany atao ranomasiny piso tsy hainao ranomasiny angidigny makalefak'ologno maty.
zao koragna ambarako analy ianay tegna atsoriky aminany marigny fô tsy voaveloko zalahanao oa Léopoly, mbola lafona magnano toetra magnano zany tsy magnamegny tranquille-ko aketo namvolagna raha magnano zany Léopoly magnino ma magnano toetsegny sarim-bavy magnano zany zala ny marigny baka lianina ambarako ana za ko n'olo tsy miasa mpianatra ary tsika to samby voatorany ray aman-dreny za amin'izay tsy haiko tany andehandianako antadiavako voly ao ke izy ke zany mo manankory hevitrina haiko baka nanoboaka avy amin'ny ray aman-drenina zany efa tsy sekolaziana ranao eky ke tokony mitady hevitra anazy mizaha asa mo zala tovy labe ohatry tanay ke tsy hita asa milomana zahay oke na nantoravan'ny ray aman-drenina zany mo tsy mbola mindry vola hely aby fa io idilambalamba misakely indesika vitagny mahery mamana sy papanangy fa mafona ifoaty na mbo hagnome fon ana hely aby tsy natanjare hoe tao vola tadiavana vola tsisy zany izy koa baka vola andenozigna fianaragna aketo fa jipo zéro la feky za tolo ianandikaren'izay zay bazary agny agny feky za mba mizaha hevitra so de mba mahita hely marché mandalondalo hitanao Léopoly aloka zay toravany mamako taminay tabaka za namezany vola iny ketsy to zany baka le natonga zanagno tany taminao hoe tsy namezany mamana vola mona niala ta tsy namezany ray aman-drenina ray aman-dreny korô nitsinjo zahe namezany vola iny ketsy to zake hevitrina aminazy to atantsika hevitra ampitombo azy fa mila ampiana za amin'ny fotoagna zany Léopoly fa so de nameritreritra gnetsiketsy bity an-tragno akato fonao otrino maloha fonitragno dadiny kalisy to ihany roa aligny izy to ambarako raha lafony izy to teo ke niaraka agnatin'ny menimeninao vola initsy io ata ino izy io hitanao baka hasanay sy mamako tamin'ny vacances regny Léopoly mivatro tomaty ndraiky dongolo ke zany fô izy tsy kirikirikaiky izy ke oi satria o le raha fa mahazatra zaha afa haiko loatra ary holo fangalany mamako hentigna haiky aby ary mahay zaho koa tsara zany ka ary tonga de fa terle ihany na to de mivatro tongolo ndraiky tomaty antsika amin'ny fotoagna ty fa mandritran'izany tsy maintsy antsika roa Léopoly mivarotro akeo sa ho za raiky fa bodoko na ao bazary ro tsy fagnaraka edy antsika edy ayayaya kalma anake za zay olo mandalo forsy afaka mividy tongolo ndraiky tomaty io aby abeka izy mandeha tsara be walawala amitsika eo ke manankory zany na mpiara-mianatra amitsika ry tsy magnamagnitra izy ko ohatry ny atako aloha tsy magnitra satria le raha fafatanay sy mamako fa matetiky hitanjare tsy maintsy ampinaniko zare ko raha ohatra ipelapelaka regny ndengodina atsika keva hitandre za mo tsy haindray ko resaka fagnanovagna figirigirigna olo magnaregny ary zao basy zay aterinaza marandraigny magnino ako voalohany atsika fa mandeha akagny agny andeha ngala tomaty ndraiky dongolo amin'ny kesiky de marandraigny atsika aveke efa mivarotro karakory pare zany koa magnano zany ndraiky pare tsy magnino zany lianina ata zany na izy ko raha ohatra ndraikindraiky misirikarika bazary ao afaka mivadibaty koa zany lianina magnano dokera sy ny tariny sady mbo pare zany mbo double aveke fidiram-bola antsika fa izy ndraiky lianina ko raha ohatra tegna fa hitahita mandrosondroso zany le varotronsika tonga de mipody mianatra zany za mba magnefaiko alazy koa le mivarotro io fa ana midoko ake fô de za amizay mipody mandeha mangala baka magnino Léopoly ary na zany ene fetsifetsy nina fô hena ary nagnino ary izy ko tokony vadika zany mianatra ana mivarotro aketo tanaraha zany ary va iavy ny lianina mora girigireny lehilahy amizay fotoagny sady reza la olo fa bikiby mbola andehaniny koa ana fa tsy manjary midry agny ambila fô za andia dizo akagny fa i hazoko mitobaka io sady zany ane lianina mba angatsaratsara fiainagna atsika sady za mbo mamelogna ana fa tsy anandy angala baka zany fa zaho koragna mbola voho regny baka izy zany Paula haligny to mitondra fisaignagna fa nitiako aminazy ndraiky sampodika avenir satria tsikaroana agnano izy toke ambilay fô samby mijalijaly an-tragno aketo mivarobarotro magnano hasantagnana to tana zany tsy avenir zaza zany raha dininafa zany dininafa olianina ko ohatra za afaka baka manohy za amin'ny université hoegny ohatra za mahazo baka plus d na hoe baka plus 3 licence zany mahay tsara fa fiainagna atsika irin'olo atsika ave fotoagna io ialana mivarovarotro fatifatiny tomaty ndraiky tongolo reo ave amizay fotoagna to de milamigny fiainagna atsika miaraka amin'ny zazakely so de magnino fiainantsika io aloha maloha hoandry andiniky ny amaregny koa fa zany mbola koragna mbola voho regny
nanjary nagnantô faranantsika iny Léopold ia tegna to faragnan'zigny ilianay fa kanefa ndraiky izy to ihany tsy mba makivy atsika satria Thematic eskeraiky zalaliana efa ntsasany tavela tegna nampianjagnahary ho anatsika amin'izy to ihany sady place misy antsika tô tegna tsara koa mbo hitan'ologno zay olo mividy tomaty tonga de fa mahita atsika aketo ia ave boka tsy vitan'izany koa ziliana mba fa maro koa kiliana reta aloha ohatra kiliana mamana taminay rivatro teto igny de tanaza raiky mandeky mamana mamana de mividy zareo amin'ny tomatina hitanasy eo marandraigny atsika tsy maintsy mandeha mivangandraiky satria izy tô afa hely afa tsy mahampy jusque tsofotro androny amaregny ary izy koa magnanjany liana tsy andeha an-tragno zany de ndokintsika haza mandany andro amin'izany anafa atsika zikekone mila mihinagna lasopy fotsika ny 5 000 isa nefa mahavoky atsika edy ave mihinagna mapoesa afa pareo edigny aza mandany andro mahandro zany aby ia nazany na tsy zany ndraiky rô liana mba tsara mihinam-bary fô ariva atsika mba mahandro hely sa manakory ia hariva ndraiky kony atsika tsy maintsy mahandro atsika mode veto atsika mahandro mbo tiako baka atsika roa dia raiky fô mifanjozo magnano tô igny de zany tsy antifasako nandeha handro aloha aky tomaty fô kabaka atsika ta sauce fa mahavita azy ia nazany na tsy zany ndraiky liana tokondra mba fa isana le vola antombony aka igny satria boka réal igny vidianantsika kesika Thematic so de boka mba fa misy hely mba ambonimbony mila calculegna bokony jiaby io lianay so de magnano varotro olo lefaka boka atsika aminazy to fa tiantoko fa midadika be antegna amin'iny tapy be herignandro eto mitanasy eo tô rayaly igny tô hagny efa izy manokagna tô hagny fa nipody volany vidianantsika azy fa reto lamlamone reto tsy haiko asa ohatrino izy reto akato reto le antombony hazontsika mbonanjo fika zara talandohan'ny ligiano igny raha manakory loatra asan'ngiahy io agny regny tady volandre magnano dokera magnanigny se alekondro magnanigny magnano botoboton'olo to zay handeha hingalatra fa alekondro magnano raha magnandregny to zay mangalatra mahomby nihinazy andraso tiliana mba asiako fagnontaniagna hely am'ligiano to ihany satria baka nidinidiniky mba vita ko asan'izy lahy nagyangiahy mavita azy ke za tsy vita anaza magnano zany tsara hagidazagna vatagna ny zavagna am'izy fa mandeha amin'ny fahazarana asa be fa raha magnanina azatra azy karakory manafla ahoana eza oeza mamisykandra to ihany manafô iasa ianao aloha tonga de anaraka anakafa de na mitady namana zay io manakory zany lianina tsy ndramako hely zala ia andà ndraiky kone fa izy koa fa hita izy handreraka ambelao aletsika mivarobarotro mitsimbotsimbogna rery zaton'olo aketo fogna baka lianina kôra ohatra hitako handreraka tratranahy tsy maintsy ialako fô asa bizaveke boany tuberculose zay tegna tsy ampy sakafo ty karakory mola olo zany mandigny anao ia havy zaho manafô mahaiza mipodipody fô koa fa tihinagna aketo fô zaha ia lianina veza mipody karakory agnarako rô Léopold ary ny namba zao ve manafo ia tsara mifankalala ny anarako mandrisy ia faly mafantatra mandrisy ino moa kandra tadiavagna namagna to ihany misy camion lavabe zay ao mitondra entana maro batabata lafarina sy somatsika mbola tsy vita zany fibatibatagna lafariny hoagny mandresy satria boka raha fahitako fotsy abe lohana jiaby tena mbola tsy vita zay misy ny tadiavanay namany fa tegna manahirana zany ke firy kilo mo gony raiky aminazy io agny mandresy 50 kilo dikan'izany mandresy 50 kilo isaka mibata zany le raha io agny mazava ho azy ngala tsy mahatonga gony 50 kilo karaha mbola tsara natako ese ndraiky izy zany mandresy fô tsy maintsy mbalandramagna baka zany niany akandra ty ndraiky Léopold vola fa olona manambanimbany regny ndray perta reny za koa ny mandresy mahita remin'izy to tegna hevandraha vola marigny azonareo satria nary mavelo mba dia manjanaka ke tonga atsika io le camion lavabeary io tsy mora camion lavabe mandresy dikan'izany zany mbola feno fo agnatin'izy io agny tegna feno mbola 20 gony zao tafaboaka andreo banibany sasansasandreo tero andeha mandresy zay mba tatijipika iny mahazo farany lalagna aminazy toy asa raha mbo hozakan'ny Léopold de lafarinina ndraiky gony ciment zany izy kewi vany fagnanaovagna massage eky donc za izy koa avy aviagny izy mitretre reraka maty za fa nefa ndraiky olo geda zigny fa tsy zaza mahera tokony tany
ary heny fo raha handreraka azy izy koa fa tsy zakan'izy miala izy fa tsy afaka andeha hagnano forcé egny anazy ka izy koa mbola nipetraka tamin'iray aman-dreny izay tsy nagnano to negny marigny ho anaty aloha tegna vefara manegny ikizazany zagnahary mpiara-mianatra jiaby mandalo lalagna igny mahita zay mivarotra tomaty aketo kakakaka mitokiky mifaly amin'ny alahelo ny sasany koa ndraiky zareo fa tsy magnino anefa miezaka fô zahay hagnan'olo tsara zareo vike gaga mbola hoagny zareo gaga mahita fanjariagnany ary magnantegna zahay fa mbola hanjary asa mbo manankory eky Léopold koa hitany mpiara-mianatra aminazy regny manjofony lafarine hitanjare mbo maty tokiky marary boko amin'ny tokiky eky donc zareo regniregniky baka raha papany mivarotra bazary zany ery Liana de aiza moa hitanao anazy anaty bazary marobe ty tsara zareo raiky mivarotra anaty bazary ty sanao handeha hagnano pitsikilo mihitsy hoe handeha hitady latabatran'olo jiaby anaty bazary ty atoy iza soran'olo aisa mandany andro am'izany fa ranto detsika bazary vidigny mbo tiako ndraiky zavagna maso hely zareo zavagna zareo sanagna encore zareo ka anaro mandany andro ndao zavagna zany atsika hitsy amin'igny agny koa tsy hitatsika amiregny zare zareo fa tsy namanao hitety ologno jiaby varotra tegna marigny zany ary izy rô Liana ravinanto mazy rô ndreko na finakiny kaza nanjary nahintigny na kolesigny volo tsy voataly zatra namegny hanigny tantragnony mamantagny izy ka tsisy asa loha zeo amizay zay vao hoe mampiasa ngovo amizay mahita mafiny fitadiavam-bola tsy maintsy magnanio faragnany tsy voakopoka eky baka haigny tsy maintsy makolesigny magnanio ary haigny andro amjare zany zare donc tsy nagnofa parasolo geda re fa parasolo hely makotokotoko hely io atsangatsangagna aky ndao tsika andeha amindreo ary areza moa Léopold karaha tsy hitahita eo mihitsy za koa mbo gaga karaha tsy hita miaraka matotry amin'ny ravinanto ake izy tralosoeza sa nandeha nilefa avy aminjeny nambela niteza manokana kezanakolo aiza miditra amin'ny aferan'izany tsony aiza midimiditra amin'izany mihitsy ianao janono koragna zay maloha tsika zay fa tonga amin'ny ravinantonao ito mbola tsara ravinanto wa ery mama la mbola tsara ry mbola tsara anao kory izy ty ato ato mivarotra tomaty tsara kosa raha tanare zany ka mamay mitady vola de miketrika de za moa mahita raha lafinarendreo maro magnani tomatinareo ve maro tsara za moa koa mahita tongolo tegna mafaboma aloha mandroso ry zay endriky vidi tomatiny 500 avy aminjay tongolony 200 hay izy reto mama amreto agny 200 amregny ery 100 reto agny 302 to de lève zay tomate fa sady miresaka fa nasika ravinanto to kadonare mama misaotra magnakory maloha varotra tanare tsy miditra perte anareo amzy papa izy koa aminjany tegna tsisy aloha tegna zahoanay antombony maro ary vola avy taiza moa nafanarenanao an'io raha io atako regny ny lavatsofony-jare tsara be fa mamako na nanao raha za monao amin'ny vola zaha zanakandreny toravandreo avy tamintragno misy zareo avy tagny na 500 tsy namezandreo azy ravina anako natiny any papa Léopold karaha tsy mamalena iaby mama zay nitenisy raha nasorogno za hely zay izy to mama raha tegna marigny zany volana avy tamin'ny mamako za koa fa nitoravany tamin'ny tragno misy azy ta de nameno vola eniketsy zay za vidiananay vilagny kapila raha jiaby amin'ny tokantragno zany ke de sasany aminjay tavela zany natanay nagnantona ampiasainay le vola janono amizay resaka zay fa aiza maloha Léopold karaha tsy tazatazagna eto mihitsy izy Léopold izy te namako te nivarotra bazary teto moa izy koa fa mahitahita hasa aketo izy tonga de mandeha izy miala zaha aketo mandeha magnano hasa manokana ambadika akagny izy rô izy mamahavy rô wala karaha nanjova igny jiaby za mahita angiahy koa karaha sara vongagna regny wazala raha niseky jofo moa sa raha nagnino ngiahy io mitety adereo azafady zay to mo tsy hena za koa mba gaga azafady izy tamoyada ndraiky niny akory agny ada ary to hela tsy hita
ino marana nampanjofo haigny zalahy tsy malala megnatra misy anao bazary magnano fisaigna jofo be magnano izy zalahy tsy nagnaniro anao tantragnona izay e zalahy atamanakory mo eo dandraiky nine ary mo tsisy mba nikarakara ko fa nanao raha zahay igny izy eo izy mivatro tomatinazy eo za mirikarika mampanjofo haignato tsy raha nisehagna azy to tagny fô tady vola eda batabata entanan'olo jiaby bazary eto zany anao raha ohatra ka mahita zany ia mazava ho azy ede tegna ny batabata entagnan'ologno azoko mba fantarigna ave hoe ohatriny zany vola azonao amizay anatao mora lefa ino mora tany raha magnano zany iadna zany isikiri tsy lavitra ia zy ndraiky iny arakaraka fogna eda fô zazy mba nazo elo 50 000 ndraiky ya zao le raha mbaranay nareo na de nisy anaza fandefasana anareo reo magnano tragno araiky tsy hoe falaigna anareo zany fa mba hotsapanareo hoe magnankorma amafiny fiainana ty ka mahereza laizakify fa afatrafatra foana zanako lahy tandre mangalatra fa mampiditra problème amin'ny fiarahamonigny tsy vitany mijaly ravinanto fa voarogorogo miaraka aminao any koa zay ray aman-dreninao magnatiky bary sy ny tariny mais za magnano raha ampamarinana zalahy zay fandeha zay ndraiky mamanareo aloha onay aby regny zay koa mandeha bazary mandalo aminareo aketo fa kofa vidy tomaty afa ela mo zare tio lianina sarana anakory ambarako raha mba andeha vola koa ny diandrety igny karaha anditsikilo fiainagnantsika fô raha diandrety halako ia zy ndraiky haikihaiky riada ndraiky niny igny zay fô tsy mahavita raha magnano zany be loatra fô mba anjahy varotrotantsika zany ke vola nazonata mo 50 000 marigny edy ia 50 000 izy to tao ole ompole misy camion lava be zay koa raiky atondra afera akory anao ikandra tsy ndraiky mampararitagna eky zany agny le baba zalahy za ro mbola tsisy gao am'zany mandresay satria boka tagnanare jiaby hitako ndre makofokofo aby mariny zany le ompole zava-batanana aloha laha zay vao mambatambata entagna antsika ia ok ro mandresay ndao am'izay na fô izy ko raha ohatra mbola misy amy magnaraka sy gnalefa mo ety place etavo amle mazatra fogne liana tegna tafiditry ampoko marigny kony tsy avoniky natoroteniny paster igny tao zigny ta kondrô tegna nafinaritra marigny azoko honogno zigny ta ary raha mba azona honogno mo tamin'ny antsika nandeha nagnaty rakitra igny fizahavagna ny mamanakony tam'zigny mba tsy niripitra ke azoko honogno edy kony zigny ta mo atako akory izy tsy koragna aminahy ke hagnantogno azy antegna asa aby zay ve tsy minainagna ke tsy megnamegnatra antegna ampiangonagna jiaby agnano zany zany ndraiky liana tsy tokony ho vitany hoe tsy nenagna amina zanany izy iny mba agnisan'ray aman-dreny ampiangonagna kao ia mety marigny le hoe tsy ho vitany fa mbola tsy ampiangonagna tafô donc zahay nikoragna manomboko zay aloha tsika Léopold tegna tsy mila manapaka mandeha mivavaka mo zalake andro raiky fogna tsy agnantognana fotoagnan'Andriamanitra atsika andeha hivavaka fô isaka dimanche fa hitako zany za isaka tsika avy mivavaka za mahazo hery fô isaka avy mivavaka mahazo toriteny avy amin'ny pastera ia mitovy baka atsika zany liana tegna tovizagna izy zany fa manomboko zay eo atsika liana aloka hinambary atsika mila mivavaka aloka hoandry mila mivavaka aveo aloka hivarotro igny mila mivavaka koa satria azokono le vavatro marinetsika igny mitovy raha varotigny baka samby tomaty aveo tongolo soboka liana amiraha magnandregny izy magnano hody gasy sahatro aminazy zany fô atsika baka olo matoky zagnahary mivavaka zany mitsy mahatonga zany volagna aminao aloka atsika melatra varotro igny mila mivavaka hely aloha ia marigny zany tsisy karaha mamegnatra hely ampindivavaka abazary zany kila zay raha atantsika feky se hoe ankinigna amin'Andriamanitra ho zaho edy liana tokony raha mba fafiry volagna mo kibonao igny zay madamo koragna magnano zany momba tantoko tany fiangonagna aketo Léopold ia raha tiako hely liana hela kony zay tsy nagnotaniako zany mo ary tsy mamanavy vefara io eza zabaka ia ary tegna izy Waliana andasinareo edy zaha ia mama mandigny anazy zala
ino koa tony anjalahy tsy ndraiky anity atsika koa mbola tsara re roa mbola tsara mama tsara fogna akory koa agny mama tsara fô voalohany maloha mafaly za nahitanare roa nivavaka niany gaga be za nahitanare ta l'église ta izy tokony mama raha ny tena marigny anony jaly tohagny tsy maintsy ankinigna amin'Andriamanitra zany fofokegninay hoe dia le zany zay mivavaka toy zay andeha gnanao hodigasy sagnatria zany tsy ho izy nagnakory mo vola namezako anagny lianina vola ka mama tegna mitombotombo izy satria zahay nivarotro ambarako falany baka mbola misy tsara zany lianina fa afatrafitra naga aminare fogna aja tokantragno lianina ave maiza mifandefitry ave mahareza mivavaka ya mama merci za to tsisy lerany aliagna koa are satria are zanaka tiako are fa noho nanare nangala baraka za fogna aleko anare magnany toy zay angala baraka za an-tragno fogna tsy manambady nefa nahazo kibo mba magnanigninigny zany mba tiatiako zahafa ya marigny mama raha koragninazy any tsy agnomezako tsigny fa na de zany na tsy zany ndraiky mama izy to mbola tokantragno maso aloha aza matahotry lianina io ne tsy maintsy io arosy fogna raharahanare rehefa kelikely agny zay fa za andeha maloha zanako miraro soa ya mama misaotra ya misaotra mikoragna mama ya justement lianine za ro amin'ny herignandro avy io agnano epiesiny bac satria baka afanenagna zare amin'ny école akagny elevako vocationnaire roa zany hagnano EPS-ny baka lahe tikan'izany boka na hagnano baka mintsy fahitako anao izy satria anao afa hagnano EPS zany ya mazava ho azy lianina anao boka voalohany aloha anao fa tsy afaka magnano baka satria anao amin'ny convocation EPS fogna anao afa tsy afaka tsy magnano EPS afa éliminena am'izay fotoagna agnano écrit am'izay zany anao tsy afaka tsy mety tsy lo lianina mba agnano baka za mba tisy tiagna hely mba zaovagna noavin'izanaka atsika zalahy keo za ndraiky mbola tadidina ndraiky mo leçon jiabe ka za boka mipody ndraiky mianatra lianina ino de zovy zany agny efa ekolazinao amin'izany satria boka mbola misy efa baolagna tavela vola tadiavintsika akeo avarotronsika akegny fagnazy ino agnanovana fetsifetsy ake zany za ke vola katy boka agnanovagna zany ke tsisy zany ale samby mipetraka magnano to fo Leopold fananja mandreratanagna amin'izany liane wa liana wa zalahy tiana zany antsika to agnanto fogna tsy mba misy diplôme hely raikiraiky amintsika zalahy zany ko zala ko hazo mba mankatsakatsaragna fiainagna antsika ke ana ndraiky mo Leopold tsy mitaka zaha zalahy agnanovako voady agnatrihan'Andriamanitra liane za tsy mamitaka ana zany satria raha fa niaragnany izy to liana nijaly to le tahorako baka sérieux edy sode na tafa amin'izany za veke ambela anao amin'jalenahy mivatro tomaty aketo za to liana tsy agnan'izany alako zalana tsy matoko za magnanto za minifa miaraka amin'jale aminao eto izy koa zany nieretseretina fahagna tsara no avintsika Paul tsy magnino fa manomboka maraigny na fa le fa mianatra fa le halako fo sakavy ampitandremako anao aketo misy fotoagna tsy ianaranake magnano megnamengnatra antotry amina bazary ro sakavy volaniko fa tsika tsy fagnarake ya tegna misaotra ana liana nagneky ampianatra za zany agny efekola zay ary na matokisa za fogno agnavotro fiainagna antsika to za ko afaka baka ary anao mahita za tegna tsy enjigny vaiavy za fo agnajanao tegna marigny zay zany tsy haiko edy baka indra andinjingana vaiavy ake olo fahana anjana kike mbola hagnano olo fagna ake koa utakaja feky alfagna jiaby ake Mahagagazalo Leopold fiainagna nato satria baka fa volagna raiky ana zay tsy nianatra zalahy lando zany koa raha mbola mahagaganao afa mpianatra jiaby tato koa rô nahay problème nisy tamin'ny liana zany aveo vaty forcé zany tamin'ny fefarany tsy maintsy niatrehagna fogna zany zah korô nahitanany batabata gony tsy mansy ndraiky gony lafarina regny ambarako raha fa tsy pody ianatra ike
anala olona mahebe ke tsy hianatra haiky aminareo mianaramafy ary hena makoragnano manafo jiaby talekôly tao gidragidra manafo e ngiahiko ny volanjare olanjary mpitaditrentagna bazary e aveo lianina nanjary mpivatro tomaty grave le babay zany korô za magnambarana sara be olando mamelo tegna zany tsy môra e fa zany volagniko manafo jiaby miaraka amintsika io mianara zalafô sarotry fiainagna to ihagny e zany edy mahatonga za zay pôdy ndraiky nangalabaka io ke manangory zany anazay zany tegna angalabaka e angalabaka lano tana zafavogno tsara be toy ary azovy mpagnefeko lazina amin'izany sa na efa nipody amin'ny adana ndraiky mamanaro ary zany lando za fa tsy mipetraka amin'ny mamako zany fa za fa mavelo tegna ngiaha zahay mamelo tegninay zay io mazava aminazy zany fa mbola zay ny madamoko fa miantoko ekôlazinakaha rasiko tsara baka lianina mpitady volana amin'izay mianatra ia magnano zany ny lando e ary ino mo diantsika bazary etorô zay zany lando ambarako na tsara be za tsy mody e za zay zany minaminagna ampangono 5000 fa amin'ny hôtely akao fa pareo zany ngiaha ia bon ok leolo fa za hijo tsy eto e fa kahenaka rô indesina hariva fa tegna fa ilaiky e aoe ia e tsy magnino zany lando fa ameko anaka hena hariva oa zala andro karaha hafa amin'ny 12 Léopold mbola tsy havo fogna nefa zare nivolagna taminahy ravogna amin'ny 12 izy kezy zay tsy efa miaraka amin'ny vaiany fogna igny le raha tsika tsy hainkinako azy hianatra igny agnandram-parary foana haketo fô izy satria le fotoagna fianaragna akagny haiky le fomba fihetsiky zazakagny misikegny izy havo rô maharegny aminahy tsara naniany afalavasogny benazeo akalianay hasiaka koa kisikegny mo amin'ny 12 amina zany lianina mbola andeha nangalaka hita amin'ny ery zalahy tagny tsy maintsy taraiky raha tanay ndraiky fa mampangaroharo za tsy mody amin'ny lera i Paul tegna tsy tiako i raha tsy afagnaraka atsika na hoiniana hajoniko hianatra izy koa magnano i raha tana tsy mody an-tragno i zala fa raha zany lianina mba janono agnaty lohanazy zany elawa zay koa ny fa fianaragna raha tafa tsy resaka kirendrarendra zany e akory maharaka monaka tsy ody andany volantsika fô boka le tahorako aminao i aveke tsy mafoadraha be way madamo ino mo raha tsy tokony haraka antsika raha mandalo maharaka antsika koa resaka fianaragna zany Léopold zany e ragno tamsi fantady anao teo e aloha fa misy asa ry e mandresy za rô mandresy karakaraha fa tsy magnano regny ke satria baka zay tanà nipody nianatra elahy mo Léopold mbola nianatra ohatray mivirina an-tsekoly resy mandresy mbola mianatra mamelo olongolo rô sarotro e kay ok zany e za hiala e magnano za tsy ndipody andeno fianaragna mo le zala mandresy igny tsy possible to misy arivo to hagninda mandeha mihinagna ampango amin'ny hôtely ero ia misaotra madamo za tera fa avy nihinagna ia pare baka zany sady mahamboka ampangondreo a maro be magnan'igny asarambona nankôry edy Léopold zay asambo hafaka baka rehetra désert baka izy nagnano niala tan-tragno tatondy za résultat ny baka akagny izy koa hafaka izy asarambo ino edy hasa hitany amin'izany koa ndraiky ndraiky tsy ohatriny tsisy mbo mahita izy na hasahasa tsisy dikany manankory aby fa mila izy misy baka fô ndraiky sady amizike karaha regniregniky misy olo mandeha magnano mpampianatra regny diplôme mabaka fa mahavita azy igny alefako amin'izany izy koa ohatra izy pareo aminazy izy hafaka baka igny tonga dia saika mandeha mampianatra akagny izy fa za ndraiky eto fô bazary aketo mivarotro tomaty mandra-pitirahako taloha za te mivarotro tomaty kesika araiky lany tsofotro aligny za misike efa mandafo 3 kesika isan'andro angataky aminahy fô zagnahary mivavaka aminahy isan'andro za mbo angala kesika maro za dia aminahy koa olo jiaby mividy aveky afa tsy mandafo amin'ny tokoniky za aveke fa mandafo amin'ny kesika fô zala aiza mana ira mamane
tsy ndraiky mbola mandry matsagna koa na zegny aza la manao ato za zerina nankory na hafaka fa enao hafaka manafinao oe misaotra anazy agnary tegna mivavaka atsika chéri hoe fisoragna na hafaka tegna mamaly vavaka ho anà Jesosy nivavaka andro manaligny atsika ke mbo afahana baka chéri ke nafakana tegna misaotra anazy agnary tsy voavalinay ny soa vitanao zay vita dingana raiky ilianay fa na zany naty zany tsy mijano eo tsika raha mamany tsy maintsy tohizana ia tohizagna koa ndraiky izy tonga dia mamday mampianatra anazy ke mampidry bola amintsika koa aza biky miditra am'izany madamo mbola tsy zany aloha eto ke itetetika hagnino koa anazy ke Léopold atsika toa misy fidiram-bola be manankory ke andeha hiantoko ana hianatra fo zala mbola agniny ake zala nefa koa ary zay hitanà efa ho teraka handehezana za zay raiky fondita za manokana an-tragno akoto nandeha amin'ny tanimboanao akagny tsy marigny aminahy zany Léopold tegna tsy marigny aminahy hely aby lagniny ake babe za sakavy mivolagna aminahy hitanara mamane nafaka baka zazy noho ny fitahian'Andriamanitra io fa tsy vitan'izany koa madamo fô agnano concours zaho asa-panjakagna zany ko tafiditra ao mahay tsaratsara fiaignantsika raiky zaho tafiditra satria raha diabetantsika ndesintsika mbavaka mba fa tsy midoko bazary kena fotagna io doko ramamane anao midoko an-tragno milalalala amin'ny telefône na zay raha tanao an-tragno ao fa zaho amin'ny bureau agny ako zaho ampity bola an-tragno ary rehefa haiko am'izany ianina efa tantara sisa tavela petraka afara satria ho tafita baka atsika ajany ho agny resaka tomaty tongolo ke mandresy lahatra anà zaho lianina ambilaza hagnano concours ko raha ohatra misy concours milatsaka eo tonga de hitantsika azafady aminah Léopold za mbola tsy resy lahatra am'raha koragninazy zany aloha ary koragna mbola voregny zany fa raha mampiasa loha zazikey fogna hanankory fomba hitirahako tô ake zany fora agnaty lohanahy fa za maloha mbola tsy mandiniky zany fa raha haiko maloha anah mandeha mampianatra an-tanàgna aketo mbo mampidy bola amintsika koa aketo anah mbo mahita za miteraka izy koa andeha an-tany lavitra akagny Léopold za sakavy mivolagna fa tsy mety aminazy zany lianina anah bakolo mitady vola tô ihagny ary iarahantsika mahita koa ora aman-dreniko tsara nagnome vola de zay raha koragninahy feky arahagny atakory monko fa zany koragnanahy de tsy afaka valiako zany fa alezany arahagny feky koragninahy tsy haiko Léopold fa tsisy resaka fidiran'izany ndraiky hoe avy amin'ny ray aman-dreniky ny antoko vola zany tsisy diran'izany fa izy fô hevitrintsika aketo zay zany mifanaontohagna atsika mbo tsy ho lavo afa izy embarako azy ke zany izy koa ohatra nandeha mandeha an-tany lavitra akagny tsy mbo eritreretina donc jalenahy zalahy haiko ny naliana tsy lerany indejaliana am'zany voalohany aloha iada ndraiky mama aio ary mamanah koa akeo zareky ntegna ambelana manokagna amin'ny tragno toyato madinio ihany kena zike momeritreritry zare ndeha gnampizaha izy koa misy edy raha magnano zany na tsika zike fô tsy raha hinjeky izy koa misy raha magnano zany ko ntiandre hely aby zany zazo ambela manokagna pola zany janono mbola koragna magnano zany lianay atsika zio agnanoro zazy fafahako baka za Léopold tsisy volany zany dimerivo edy vola akato to ndavidiany superdio aroa aveke vidianana brochette folo aveke fely mafana tantsika salady zany edy donc raha misy fa vola tegna tsisy ake dongolo ndraiky tomate efa hena fa misy an-tragnotsika akato afa fely mafana zany fiketa solony salady zalahy tsary nitaragnanantoiky za laha hegnenahy zany izy ndraiky mba fa karaha tsisy zany kirikiri nitoragna zany la vo mipetraka afa pare zany tsy magnino fa izy ndraiky lianina zao ko raha ohatra vita zany figegiantsika an-tragno akato tsy maintsy mandeha amin'ny riada ndraiky niny igny atsika mampafantatra zare hoe nafaka baka zaho zapaka tsy higaka superdina hoe azo alany mandeha 4 litre amin'ny brochette fô hoaniky na nina o superdi giango superdi zany ia tegna antodia io magnanjao iada ndraiky ninay ilaza vaovao mahafaly aminare zany tegna dianay io avy tagny vaovao mahafaly nino raha nahazo vola be feno saksa na voamboatra tragno zara mba gaga atao hoe zafikely ny boaka
nefa mbola mbokony be magnani ino ma sto iagny ya voalohany aloha iada ndraiky niny magnanjao afaka andro herignandro zany de iteraka zany raha vinantonareo de hoisy zafikely zany areny zay fotoagna faharoa koa zay igny teboka mbola nipody nianatra niny ndraiky iada de tao nagnano azy nangala baka ke raha tiako koragny zany nafaka baka zany kanareo iada naninona tsara le Paul ampitandray mandeha le raiky farany teo maninona nipody nianatra very nafaka baka ya nafaka baka zaho mbola namerina ary na encore mo ravinanto ambona homby raha izy koa ny mamatia tegna izy fô raha tiany nianatra za tsy nasainy nianatra wa zalahy ke ataoko akory mo iada ndraiky nini izy amikibo be nazy magnanio andegnano EPS-ny baka ary olo zany kofa raha ohatra tsy mavita EPS-ny baka élimineo izy andegnano écrit hoagny tsisy varany marina zay marina kosa zay ka de manakory zany iza nanefeko alazy raha fô zanao za fô raha anatin'ny fivarotagna tao matarony antoko fianaragna anazy jiaby ehe hitanare ravinany tegna fankatia marigny nanjarena vaiaviko amposy fianaragna ny lalaha tiagna marigny izy mamay satria ho izy adanjanaka antegna ary izy koa misy edy ny fidirany asa tsy soa ho anazy zay raiky fa ho anay telo mianaka tena mahay mandinika anao ravinato fa inona raha tokony azonay anampiagnanareo satria regniregniky baka mamanao nanampy areo nanome vola enigny etsy tamin'ny voalohany de mba manontany anareo roa zany zahay ndraiky mamanareo eto hoe inona zany mba azonay agnampiagnanareo mba ahafahanareo ho tsaratsara velotegna ohatra ya io indrindra mihitsy tsika zeo iada ndraiky niny fa za baka koa raha ohatra mbola andeha amin'ny université ohatra nefa tsy tafaboaka zany iada za zany planaka io agnano concours de fangatako mba ampianare hely za amin'ny resaka concours atako fa concours zay miboaka avy eo fa traky dy ninazy ade atako concours io izy koa avy aminahy fogna le zahay amenare vola fomba mpiampianay varotronay satria apaka zaho efa ho teraka ary izy tsy tiako hiala lavitra za fa mijaly zahay mianaka ya izy aloha ko amin'ny fagnampatagna ravinanto za tegna mahavita fa le resaka fianaragna zany tegna tsy de idirako loatra zao izy marina raha volagninao zany le Paul raha ohatra mbola andeha amin'ny université nao mandeha tagny koa tagno avy eo mbola vola tsy toko tsy foroana lany am'zany ary manadaro koa moa zany fakapana ratsy am'zany toerana zany ato mo vady amanjanaka ato manao ny atano koa efa misy zaza raiky akio manjary miteza manokagna ravinato fa alonga mba tenin'ny ravinato zay maloha rahanay amenay vola enigny etsy koa nareo ampitombonareo vola ampiasainareo raha ohatra ka nivarotra tomaty anareo tamin'ny voalohany de mba hitahitaro mba mivarotra raha maventiventy mba vola maventiventy koa no miditra aminareo am'zay fotoana zay zalahy ke manakory zany iada za zany tsy mba hoe tadasa hafa mba ivelomanay fa hoe ifagnososy miaraka aminazy amin'ny tomaty io inona moa problème anao am'zany inona ngiaty tsy mba hitanao zanak'ologna efa nandefitry taminao nalefa nianatra anao noho ny fitiavananao zany anao nge mba lefa solavitra sainao izay maloha faniriagnany zay mba hoe miatrika izy teraka anao de io koa anao mahita antoiny zay za mezoenigny etsy any zareo raha mamany de maso mandeha am'zay nareo kely rany iada concours efa misy moavy mivolagna raiky re satria efa misy efisa zay mipetapetaka amin'ny sisin-dalagna za le Paul za meridenao am'zany Léopold Léopold atavy zalarô zaza zovy koa moa tsy malala fomba biagny zany zalahy ya midira baka nao ya tato mo nisy olo geda salama tompoko salama salama kabarinao tovolahy kabary aloha tsy de misy fa zay ibaka mpiara-mianatra généry Léopold ke samby nafaka baka ke tegna aro zaza tegna marigny ke ialagnatsiny izy koa tsy tafagnanao kanjona de taminare tatoveny nde ho tavoangy toaka to satria tegna fety hoa ary ino mo raha mampamena lely anahy Léopold ro la olo tsy koa magnontany zany fahafahanany madamo tamy sperdi tao sperdi mo le olo sapopy direct zany efa tsy hefa za tamy dokany tao mezo mamamy sperdi ya bon ok fa zafady aloha andeha zaho iadan Léopold ndraiky mamany fa olo karaha mbola mikoragna baka re ndraiky za le Paul mampitandrina anao sao de magnarakaraka ngia igny
hitanao toaka amin'ny tanana igny zany ndraiky tegna isaorako azy igny mbola tsy ary ndraiky nagnandra toaka ndraiky nagnandrana sigara zany izy igny rehetra izay niarahanay satria zahay efa nitriky nivavaka igny mety le toriteny taminy tsy nahaliagna azy angamba tsy agnanaovany zany to vola to hoe azony agnampiagnarieky mahereza zanao koa be zakivy amin'ny fiainana aza mitrahatra mivavaka fa magnampy fô zagnahary ia misaotra nareo amin'ny fagnomezagna to iada ndraiky nine de zay moa tsy mahabango koragna lavabe fô handalo dako ya zalahy mahereza foana zanako lafa magnano io fiainagna toy apitao amin'ny taranaka satria aiky be hiteraka anao io apitao amin'ny zanaka ao agny kofa mahazoazony raha izy adalagna hoa tandremo zany nanavoa iadanao ndraiky ninina wa mama tsy ndraiky mbo fa manintsy eky dite agnatin'ny termos io tsy manana re ndraiky wa izy ka mofa manintsy andraso aray mo ravinanto tegno mona igny ravinanto to za nine amaky azy mo atedy zaha aza ia presitry motro mo agnandrano mafana ia andraso basy amakiaga azy oazala magnanto mo tan'olo mampifanaholo izy ala mamaky azy moaty mahandro vary mandeha bazary tsisy raha tsy ta raharaha antegna amin'izy ala efa reraka mamoly volo akoho niany akoho amaregny akoho afaka amaregny akoho akoho fo mbo betomagny zala polandraha to mangina mama weky zanako tiako hely to sanagnako mayo tiako eky anato wa mama izy to mora fa manjary amegnono ya fa manjary amegnono tananona fa misy ronono be awa ia zany baka mama tany baka tsy mahay izy to mama tsy ndraiky mbo aditrotry le opola angalatahaka fagnahiny tsy atazanany baka izy ko tsy angalatahaka azy raharahako mitazazazy ary nagnaniko nagedaregny ary izy eny nahitana hela gede mama marary zala miteraky oui to donc mama voalohany sady farany zafatsy agnano eky izy mbola izy geda de feke efa misy zandriny edy ary magnaniko netanyzy io tsy maintsy andalovan'ny vaiavy ary mafy magnanira heretany ray mandreny mitaiza zanaka mageda reo nefa ave ko geda ditry fo raha tanare zanaka asa magnino nare io tsy matsapa raha zany efa nitihiko mama hagnombombo raha fa vita amsike zany matofa niboahanjaza to fa tsy zaza edy afa mahay mandiniky raha maro dikan'izany efa mahatsapa fa tsy mety raha jiaby natahoreregny mama ko ary izy kofa gedageda zazay mbo ampafantaro azy hela de lefa hagnanare ndraiky edan'izy io izy ave tsy magnano koa izy ko nagnano notry natanare zay raharaha ma sagnatria ny vava baka izy mandeha gnandraha magnanigny eky igny efa tsy wisy eky ia afa pare donc niazy moaty nina aveo motro fa naprepretika ka afa parepare jiaby so de ndraiky mbola misy raha hely hilanare zahako satria baka zahio manamana fikasamba andalon-tragno agny mba njanjara hagny zany so de gnandra tsy manjary edy Léopold edy agnano andizaha tragno anefa andeha antany hafa za sakafo mivolagna motsika tsy fagnaraka izy ko heky zany heky amina namanterake fo mizahazaza to wazalahy kitavandrinasany zatolo iana tsy seky tsy mba solosolo lamba hely lamba jiaboko ny tragno tavandrinasiny lamba niny za lambankoditry na tokony liana tsy ambaranao tsy mba hainao retry ny moaly izy toa lambankoditry toy tsy magnino misikina lambany mamake fo sikino feky robenazy ro hagnena aveke tsy mandeha an-tragno agny amlazy andeha liana ia mazy mandeha naravinanto aza hela fogna edy so de misy raha ilagnana mijaly zaho ato mampifanazanako to 10 minutes fo megnenao akagny so de fo magnantsontsogna ave ia ok 10 minutes zany za fa izy
encore mavahiny karaha zahay ampifanazy karaha tsy efa tato za koa mba gaga Léon Paul misy problème moa sa inona ny olagna tagny tao izy niny zany ampifanazy ke natao akory nambela feky tika zany raha azoko tsara efa am'rafozanao zany izy am'izay ty ya agny izy am'izay io iade vaiavy zafinareo aho iade ndraiky ninay tsara zany mba nahazo zafy zay to voalohany zafinay fa ho avy ndraiky zahay tsy ho ela andeha mangy any ke ina olo zany atodianao zany satria hitako mbola semposempotra anao io na kapa ankongotra efa tsy tsaroagna za iada tegna andegnany concours satria o misy concours vosokatra zay akao asa manakory sakavy avorivorika ndraiky dossier momba rahy manakory avy aminareo Léon Paul sao de tsy mety raha ataonao zany mba le fahasolavitra tsendriky maloha saina ngia faiza magnano raha manafitoigny ologno aky anady raha papaneza faly manakina izy ndegnany concours zany ambilao izy handeha raha vinato afateraky ambilazy mbo hay banjigny noavinjare tsy raha hidoko be hagnan'io aky fo baka fa hazo ambilazy hagnany concours zany izy koa misy raha ilagna avao Léopold volagna fogna zay fa zahay vogny hiposhina manakory zany iada satria baka lery mbola tsy magneky misy tegna mampisalasala zah io ay zao ary izy ataovy zay concours zay de araka ankoragnany mamanao te raha ohatra hoe misy vola ilaigny aza miafafa fa ampafantaro zahay ny atsaranareo baka nitanjogna de ataovy zany Léon Paul ary tsara aminazy koa mba ampafantaronao koa ravinanto mba tsy alahelo no elanao aminazy fa manjary mivadika zavatra fa raha ohatra ka alahelo ary raha mba gatako aminao Léon Paul tena gatako aminao mafy sao de tafaboaka am'izay concours zay mba hitasa tsara de zanak'ologno ataonao sary tsy hita ampijalenao tegna mangataka aminao za Léon Paul tsy anana toetsaigny magnanjany anao fa ora tsy fifaragna ngia saka volaniky mamitapitaka vaiavy miala izy agnatin'ny fasarotagna tegna mivadika problème ratsy am'tegna zala tegna ko amin'igny diada mazomotoky rehefa tegna mbola tsy agnatin'ny lohako fa tanjogna anazy zay io mila miala am'jalinay zaho ary jalinay io tsy tegna tsy tiako hitany zanako fa mila paripare tsara zay efa manamanan-draza zahay telo mianaka ary tanjoko amin'ny zanako i ada tsy vonikireo tegna mba mila manambola ambonimbonina zany zanako nagnanjany edy menimena ndraiky mamanao zay tsy neritreritranao ho agnan'io lasy teny afaragnanao zay fa tegna te ho lasa lavitra ary tegna tsy akadefanao lavitra ny menimena ndraiky mamanao nefa moa zany avy amin'ny toe-pagnahinao tsy nanjary menimeninao mivaralila tany efa tsy fagnaranao teninay ray aman-dreninao de tsy maintsy zao ny afaragnanao so ihany moa zany noho ny fitahin'Andriamanitra mbola nahazo baka foana anao de tanatin'ny sarotra azy ka tsy magnino alefanay anao mandeha manao concours zay de ho hita eo ndray zany nofinofonao amin'ny zanakanao zany zanakao zany ary zafinay koa de mifankahita eto foana atsika ano samby lavandro velomagna mahita ny zavatra mihodikodigna amin'ny fiainagna aty volagna raha fozagnanao fa avekagny zahay maregny riva nde mangery eo akagny sady gnamiro ampatsahely regny ndre zany nine fô copinakady zafady aminao mama mba tavy marindriny eo satria mba ilaigny amin'ny dossier akagny copie io copie zany moa ngiatanao ino anao ne olo misy karatra raha ilako copie zany baka iada tsy vonikena fô anaovako casier judiciaire zio mazany marina zana karakaray malaky zanako fa copie zay indesinay mandeha manatona tany amanginay-nareo akagny zay copie zay fa aiza matahotra anao ny atavita nofinofinao ataonay ndraiky mamanao maloha mbola anjaranao ihany no tavita satria mbola lazonao foana baka iny taty afara amin'ny herignandro anarehefa lefa mody afa matanjika zanako ia mama marigny raha koragninazy zany tegna fa lera mody mihitsy zahay oi sady zay toy antady vola koa fa varotronay zay maro olo kilia mandaloro zao basay azadignanare magnano vaksiny zaza tô tsy atako ambanjavitra zany mama fa tsaroako ia na zany na tsy zany ndraiky zahio mama misy raha koragnike aminao de lianina tiako aky koa fô koragna sy de ino loatra ndraiky koragna ankatsara noavintsika fô zany lianina ke koragna ino mo isike zany niany koa alfasy ravinanto mitandregny za ia izy baka lianina nandritra ny nanalimiteny tsy avony anao nisy dossier zay nikarakaraika de nisy concours natako zany
ary concours natahaka io afanivaly dia nafaka zany zaho. oazala mbola natana fo moraha zany Léopold za fa impiry miteny aminao hoe aza tao za dia mbola natana fogna hevitrinay donc Léopold tegna fitriaka zaza to aminahy manokagna ana zany mometretry fa za mahavelogno to manokagna ke kagny anandegnano fiadanagna anao akagny zay hoeto matinjaly. Liana raha zany mambarina manakory loatra zalahy zany koa nikabariny roa tagno telo tagno dia fa mboaka avy agny za tegna fa tsara mihitsy sasanakahy. Iya foagna baka izy ke zany amina ke tao roa tagno telo tagno fogna zany tsy fogna amina Léopold jalinay aketo mbo diniho za tsy te lala zany Léopold ajanono zany ajanono zany zany hevitry na farany lianina ajano le raha fa vita zany zany edy aza magnontany hevitry amin'ny mamy ke nafa izy ke zany andrasa dy za mbo ikoragna hely edy concours zany matoa izy natana agnavotry fahantragnanare zany tsara ndraiky concours zany raha ohatra hevitry avy aminaka edy ndanavona anto mandeha manao stage satria baka be namboaka avy agny mpiasa-panjakagna ary zany tsara zany lianina ambilao izy andeha ke manankory zany zay sy zanako aveke mama oa za tokony mbola velogno hoe aketo re aminahy aketo ampiako re mitady vola ana mandeha mivarotro igny ambelanao aminaka polay izy ko te hinono izy indesika aminao aro koa avy amin'izay leralera mody koa zahay fa iboka tsy tapika aminao amin'ny amaigny andro aro tsy foko mama Léopold handeha zany izy aveke mahita vaiavafaka agny za aveke adignany ake ninabika zany fogna fiainagna tokony tsy vitany tiako anaty azahy tsy maintsy mitady vola fa toetrany lalahy mizikepoka mama mora magnadigno tsy azoko mihitsy eny Eliana to e anany Eliana vady aman-janako e zanako hita vandrianariako eza ana tsy adignako zany zany fa kony agnaty lohany fafaraha andeha saraka fiadanagna fa hita be ho avy ianke intsakanagna koa anatolony any mba misimisy andro koa amaro zany olo tsy afaka concours ke zalahy mitomagny balahoko aro hagny antegna mba nafaka nampianjagnahary hely idoko keto koa zany koa tsy mety manakagna anjara zany anjara fa ho avy isakananao ary tegna tsy tiako lianina na managna alahelo aminaka satria ho haiky be karaha tsy ho vita fo formation atako agny. ok basy Léopold resy lahatra amin'izany za ke ino zany tenina farany mba hoe fatokisako anahy fa tsy hivadika aminahy Léopold ya matahora Andriamanitra lianina ary za koa mba matahotro Andriamanitra zany fa ana matokisa za tsy vadika aminao ary na koa mba tokondra olo isy fagnahy koa so de vadika aminaka amin'ny ery zalabazary ao ana mahazo matokisa koa avy aminahy chéri fa mandigny anao aviagny fô zanao viagna aviana zay vitany izy io akagny iambesako fô na tsy magnino fadingy zany Léopold fa za mivadika aminahy fô chéri so de na mahita olo manampahaizagna mitovy anao agny ambela ana zaha aza tazany Paul fa tegna malahelo mafy za mety tsy ozana tsy ny alahelo aminahy izy koa misy raha zany ia zany ndraiky baka aza mahavoazaha lastendraha magnanjany satria haiky be za koa mitika ana haiky tsy fale aminahy zagnahary toga de ho mafy alahelo mandeha aminahy satria lianina nitsara natana za zay ho tsy adignako avy aminahy fô baka nazahoako baka anahy igny ke za tafita zany tipaky ndraiky anao tsy possible zany io tsy maintsy miaraka miadagna miaraka aminaka fogna na ndraiky zanako io ary tsy ariako zany ilianina koa fa raha ohatra vita hely zany formation natako tagny toga de arosy ho mariazintsika mamanimpola hoe zagnahary ravoravako za vadiko izy koa mbo tanteraka anao edy raha jiaby koragninazy zany fangatagny amin'Jagnahary ndraiky izy zany mbo vita soamantsara zay zavatra hokasaintsika mbo hafinaritra zany ho tonga amin'ny tanjogno ery mila hoe eto antsuizy so deo tsy hainah fô eto aminay avy atsika avy atsika magnantoa moa tany tanàgnany antsuy zany satria abaka za tsara tato agnaran-draha fô midoko port berger fa tsara nandeha antsuy andeha ino moa tsika zeto avy aketo andeha hongotro sa andeha taxi tsika andeha an-tragnonareo agny pentigna maro aby eto tegna tsy hozakantsika madamo hoe tsy maintsy mandeha taxi ho atsika fô raha tony any ke ana mieritreritry zay moa tsy ho alan'ire mandrenina ndraiky zaho oary mila hoe
so dia ho tsy hainako ne efa vita tamin'ny fanaovako formation tanko ny fisorohatana atsika tsy afaka ndeha tao ino eky antsika zay fa miaraka tragno araiky dikan'izany baka formation dia natatanarivo tagny mazava ho azy ery melao mazava ho azy ery melao mpiasa-panjakagna ny lelahy tanaty afandray poste fô za zay tavela ary mba ino moa raha natana tatanarivo tagny satria baka anah karaha olon-teny tsy mihety ino raha ndohana tao zany anitra tankatso ziska atsika fankahita igny dia nagnano fisoratagna antsika hitanana mamako tetina hita taratasina boaka akazo fisoratagna antsika igny fô le raha tegna nampabory za tam'zigny baka zareo isarotiny za ndraiky tegna mba isaroko mamanao ary mila hoe tsisy mba natandre olagna zany na zare raha vravo aby tambony fisoratagna atsika igny fa raha tahorako fogna re mandreninatsy o dia fogna tsy tia za fôtony tampoko amindre loatra fisoratagna antsika ary za nivolagna taminao nagnino tsy antsovagna ery mamana ehe ozy ana tsy nikenina ary vavolombelogno tamin'ny fisoratagna antsika igny olo niaraka nianatra taminay tamin'ny université tao aby igny tegna mba regnako ny olo mirikarika zany ery mila hoe tegna naresaka zala fisorotagna atsika igny ery mila hoe nazonazonery zala tamin'ny université namana regny wa ary misy taxi hoe ndraso antsovika taxi ya malakilaky na ary mila hoe malakilaky zy mo tsika roa miaraka andesindre ya tsika baka miaraka amin'ny taxi miaraka amin'ny entagna io mandeha amin'ny ery mama igny ny any fotoana nomezan'ny Léon Paul fa ilaza ody izy ka sao dia tokony sakavy amplazagna ravinanto igny izay fa efa tonga fotoana andraisan'ny fiadanana zay andraso aloha tandrignesantsika raha volagny tsara heby izy tagny asa tsy nianatra koa tsy nianatra izy vola marobe nalefanefa tagny zay izy zala tegna miaro aminahy tegna miaro aminahy likely zala zany misy taxi mijanona tokotany eo zany zala mbola tsy niova fô tragnony riady raha nanakory akamo tragnon'ery mamana Paul ya ato zay mipetraka ary mila hoe mandroso ana mandroso ode pitody mandroso mandroso ya afy midira baka anary mila ya hiditry za salama balohareo yada salama ary karaha tsy ravoravo ndraiky ninona hita zahavy raha nanakory mama tsy dia azoazoko baka fihetsikinao zay kabarinao avy tagny malôha ary veo karaha za mahita namagna andesinao miditry ato ary za mahita tananareo indreo karaha samby misy peratra dia mila mitandregny valiteninao malôha zay ndraiky mamanao iya zany moa nangatanareo ambarako yada za baka nialako teto endagna ny formation roa tagny fô zany anaovako formation nakahy tagny fa vita zigny isoragna zagnahary ary andre poste za zay tavela yade ke mpiasam-panjakagna zany kanary yade tegna tafaboaka tsara zany koa ohatra hoe tafaboaka marigny ianao ary hita fa tegna tafaboaka marigny dia mangataka fanazavana am'izay zany zahay hoe azovy vaiavin-desinao tô iagny dia le peratra amin'ny tanana sa ve haingohaingo tanana izy ty sa magnankôry ya nagnanjao izy yade nitakigny tamin'ny stazinay tao resaka fanambadiagna ke tsy maintsy nitanterahaky satria za vogno agnano stazinakah io vadiky yade efa vita soratra mihitsy izay roa zay ho hitanareo amin'ny mahare mandreny anareo ndraiky tsy maintsy agnaboakako taratasy tô iagny izy tô taratasy nisoroatanay tagny soroatagna fanambadiagnanay zany magnino mo Léopold na magnanognano fahatany magnano io na zay ray mandrenina tsy nampilazana amin'ny raha natanareo nefa ndrika anazy ko angataka vola ndriky vatsy hena amin'ny telefônina zahay hoe magnafitra zany raha geda be magnanindro tsy nagnafaragna zahay dia mieritreritra zany Léon Paul lamlamina saigninao zany tsy hainao fa misy problème napetraka anao aty azafady tompoko ary mela agnarako aveo amin'izay za vadiny dia tsy mazava aminahy zany koragnanareo ary tiako azavenareo koa fa ino olagna amin'izany tena hoay zao izy faly mafantatra maloha agnaragnanao teo zao izy taovavy zanakana io efa manambadiko izy aty ary efa niteraka koa ary io vaiavy io dignery maloto ny karakara fianaragna anazy nafaly baka ary mbola vaiavy io koa nandefitra mafy namana nandefa vola nanaovan'ny formation ndraiky stage nazy tatanina rivo tany tagny izy rehefa tafaboaka dia atany sara tsy hay zavatra nitranga taty tsy magneky an'izany zahay dikan'izay
aravagno nareo Yada zao atany le olo volagninare zany iny yada tsy vady agnara-panjakagna fa izy to ara-panjakagna le miaraka aminahy ary ny volagny re tagny mihitsy tsy maintsy miaraka amin'ologno izy amin'izay le vadiko ary efa nisaotra zahay zay io nambarako anare teo igny ke le raha tiako koragny tokony le atao aravagna satria o tsy ara-panjakagna yada sady igny yada tsoriky aminare ny marigny igny aloha fa tsy tiako tsy efa hantitry izy agny amin'izay zala Léopold seky namagna baka vava magnano zany avy taminako nahatonga zazy igny nijaly ke manakory zany zanaka aminazy akagny ay zy mazany ndeso ninazy igny fogna zany fa izy ko manambady mbola ozy ninjare roagny fô fa zay ka to mba hagnamboatra ninay manokagna efa tafaboaka zany anao Léopold de tsy raha rahinao zany namanao niaraka anjaly sa magnatony atao hoe mitsipadoa lakany tagna zigny tadidio tsara Léopold tsy maintsy batainao manokana vesatra io ary tsy maintsy anody anao raha nataonao ngia za ndraiky tsy agnozogno anao nony anao zanako fa tadidio tsara tsy zakanao la elony lianina zay ary mitodika aminao koa za raha volanto za tsy malagny areo fa eritreretinareo zay raha koranky zay efa manam-paizagna baka anare mahay mangala konogno zay raha zay zaza tsy manantsigny zany papa sy mama tsy magnino alainay zanany zany tarminay akato an-tragnonay zany tsy halako satria izy taloha mazo mandeha aminjay Léopold tegna zahay tsy afaka mitazogno reo akato so de baka tandre hoe mikondoha aminare fô zahay tegna andary azafady ya magnan'zay mantera misambragny maloha marapahitanareo tragno fainareo tsy falaigna zany fa fiarovagna fiarahamonigny mba tsy ratra ya ko zany atany tsy magnino zany yada ndraiky nine afa problème nahazo izy toke tsy maintsy zakaigny ary bataigny jusqu'à farany bazar nintsui zany Léopold ya bazar nintsui atsika zay madamo hoe bazar be zany toy fa raiky ambany agny bazar kely zay baka maresaka tsy mitovy aminay port berger kankone ya i baka ndraiky jiaby samby maresaka aby fô atao fa zany antegna tsy mankatsara tanagna antegna fa maresaka marigny aminay eto ormela ndraiky ary nako ny tegna zanatany nintsui marigny atsika nalaky nahita tragno nagnantô fa atsika ndraiky tsy haiko veta nipetraka tamin'ny sambra tagny ko helahela tagny atsika ritry fô volantsika itsy zany ka ino mo raha tantsika kabaka maloha ya atsika tokony raha mividy ko hely ary mila hoe satria mila mba manasanasatra ary magnampodipody haigny koa vita stage ty raha moramora mafy manomohasanareo aka tsotra hely asanay ao satria directeuranay olo tsotra be koa mandray piasa miaramonigny amin'olo nazavo avy vitaniko ny ery melatsy avoniky anao tonga de nivolagny izy anao moa le olo vaovao voavy zany ya zaho izy tonga de ndrasiny tsara be tonga de nagnano fitifity hely koa zay ery mela giagiaka niaraniaraka tampiaramiasa jiaby fô nahagaga fô zany nagnano présentation zahay igny izy tsy nanambady na zaho mbala ny fagnahako ne gagagaga hely izy zany tebaka mety efa nanambady fa voadona mpitiavagna igny izy efa tsy nambady eky ya mety zay mariny ndraiky zany madamo satria olo fageda be magnanjay hebe fa nanambady izy de voadona mbo fanaka Léopold eky lala mifampitantagna amivay avy igny andraso japako tsara be ary izy amin'ny madio sarambo izy edy andrasoko seky tsara aloha masoko fa ohatrany tsy mampino tegna fandianagna anazy zalahy igny niany zontonika mipody fogna andraso zany de gnaraka azy izy koa tsy Léopold izy mialatsiny fo eky zahy tegna tsy maintsy andiana koroforo niany tegna izy zalahy izy vokany so ihany zanako nandry rohany mbo tsy nibotrobotroky atô mikorokorotoko ndraha magnantony any Odry, azovy koa mavayavy tsy malala fomba atao ihany zalahy ya tsy malala fomba za Léopold fa tafana mahita za malotoloto magnantony kilana de tsy malala fomba za tsy zany azafady madamo azovy mo anao azafady aloha hitanà vayavy avy tsôro maloha lambany vadika amin'ny tagnanao fa manjary mipetaka amin'ny lambanazy madio be godragodrany to mate amin'ny tagnana hitanà vayavy
ana mbola vosambana nahita za ary za mbola vosambako nahitanao ke midika zany fa za tsy mikoragna amina fa amin'ny Léopold andehanany koragna to andraso izy mandeha aminazy zay na volovolagna mazava doko zany zao koragna ambarako anao vaiavy toy azalena baraka bazary to za fô tegna tsy medy amina fa koragna ambarako anao tsotra hely mandeha nantragnon'ery mamagna fa agnina mikoragna aminaka point za tsy te lala zany Léopold dikan'izany boka fahailana tonga avy natao antsuite eto fô namagna ny lalamaty fô mibazary aketo tsy te hita za azafady edy Léopold azovina moa vaiavy io zany raha tiana hoe vaiavy to za vady za mamanjana tsara hoena izy ro zany kane milafika amigony ro mandry Paulin arigna azy atavo agnaty lohana fa marikitry Léopold zany midika fa zanany mihitsy izy ary rotagno zany kane Roger tsara hoena dikan'izany rotagno koa tsy nahitany zahay marigny moa zany Léopold ino mamanjany kana zany taloha fogna ary milao taloha izy mamanjanako fa tsy mizay io ana olo miaraka aminaka ke azovy koa mamanjanako akeo kena zany moa mitetetika hiala zany ena Léopold hialana zahay ndraiky zany kanao dikan'izany za fa tsy mamanjany kana zany tsy zay satria fa tafitana fa tonga mitanjogny nirina dia hariana zahay ndraiky zany kana tadidi tsara Léopold fa zana tafitanao atafy tsara agnatin'ny lohanao ana karaha mbô nianatra anao tsy mahadinika raha laligny ary tsara hoena zany ary mifahaina koa avy taminao fo nampijalijazy keto nagnano to vaiavy ty zany koragna to zala komasy mampivorolo bazary ambarako ana tsara be zany fa koragna ambarako ana farany ana fa tsy tiako point olo ambony be ohatra za to tsy mendriky miaraka amin'olo ohatra tana tomaty nabaka tsy namangalangala baraka zaho abazary to zala tanapetrany eo amtagna boadinao ampiseho azy madamo hitana amin'ny fa zahay vita fisoroatagna sana tigadra idridivategnan'olo zana tigadra volagno baka zay tapitry nafa amlaza henday atavo mampianazy nazo anao ay mazava doko zengy fidifidin'olo agnanovagna alfahagny fa tsy olo jiaby hitanazy andeha agnanovana alfahagna ana sady na mitete hagny mampemany sady maimbo tomaty lo Léopold maty za hoe diso fô nantenagna mihitsy za Léopold maty za zagnare fontsena za maty fontsena za olo bazary to marariky za zany mama oui nagnino ma vaiavy to zala oa zala mizafa olo ty mety olo toragna ntatedireo oui tegna toragna zala ndesigny l'hôpital malakilaky zala to aya tegna mialatsigny moa zany raha mandeha aminareo ka ty zaho mamany lianina amin'ny zeo misaotra Frédéric izy koa tsy ana zanako tsy nagnani tsy salama nagnani koa izy tena rarobe igny ave koa mbô ny zafikely koa ny karakaraina koa tegna mankasitrika anazy Frédéric amin'ny raha nahazo zanako teo igny ave koa Frédéric izy koa vola nitahana zanako fogna za tsy mahita vola igny apodika amina fa Andriamanitra makarepasoavagna ndraiky amaly ny soa jiaby vitana taminay ny am'izany mamalianina tsisy tokony isoranareo satria baka raha natako zany kajikajy tamin'ny vola nitsaboako liana zany 20 millions mahery ke tsisy tokony isoranareo zany ka eto moa zaho tonga hilazany ampoko aminareo fa indrindra anare mandreniny zany Frédéric volagno fôko raha tiana volagno mo mitandregny zahay ro mianaka aketo azade takoragna mampalahelo loatra Frédéric satria fahaina fôna azy ke io mbola tsy te regny raha mampalahelo za mihitsy aya eto moa lianina tsisy koragna hoe hamparary fô zany fa tako mety hafalifaly anazy zany raha koragny keketo ary regny koa anao voadona ampitiavagna dia voadona tamin'ny fiainagna koa dia raha tiako koragny amin'izany moa olo nagnitinay anao lianina namadika anao tamin'ny ora farany tsy magnino zany lianina fa fomba ampiainagna aby raha jiaby zany ka tonga za lianina angalana vady za raha te moa lianina tsy manambady ary efa ianareko asanaka so dia mitika za koa na Frédéric
satria abaka izy koa nydiniky tsy olotra za tao nimendrika atao hoe vadinazana satria za olo mahantra velogno be otretako to mivarotra tomaty bazary directeur be karaha tanay ke mendrika ho vadika ko nydiniky karaha hoe tsy mety aminazany za karaha hanosiko asalohako fo ndraiky raha andeha tanazana izy koa aminaka malao za tsy sarotiny lianay satria anahibaka fa vodina mpitiavagna ary fanafodiny fitiavagna égale fitiavagna ke za aloha tegna tsy manda ary afaka mitsodrano anare koa za izy koa zany sitraponare satria nate fa voafitika tamin'ny araiky teo igny efa tsy haiko lianina raha ikoranike ary izy koa sao de fogna baka Frédéric atanare hosakagna amin'ny vadiagnanare zany fitiavany zaviko to tsy magnino izy to tezaiky izy to ninahy izy to sagnatriany zany mamanlianina tsy hoisy zany tezaiky zaza io tezainay miaraka ary etiko moa za magnome tokerery aman-dreny atanay maresaka vadiagnanay amin'ny tanàgna eto agnano mariazy la tezahay zany tanjoko aiky ndraiky lianina fa tegna misy elagnaelagna be zany fari-piainagna antsika fa nefa za moa lianina mandeha katikaty fogna isan'andro fa nao mandeha tongotro aveo vatro tomaty tsy atako sakagna zany ary tsy atako akifo koa fa ana lianina anjarako angambana tegna ravoravaka za zany to mihitsy donc ny tegna hoe anjara mpitiavako aminazy fa le araiky tegny mbola tsy izy donc Fa maro fogna Léopold olo ivelan'ny tokotanin'ny église toy maresaka donc mariazin'ny directeur anare to niany tana raha fatalizany maresaka konjany niany ambarina raha moramora madame onadra to niany ke firy fogna mo olona azo invitation tamin'ny mariage to olo rivo mahery ene izy to iagny madame maresany mpanambolako izy to e elako ny mandigny to iagny raha baka samba zoveko vahevina le directeur anay vady zany satria tsara natao présentation taminay piasapiasa taky be ndraiky izy tsy piramesy aminare satria izy tsy hainare ke olo ahenjagna reriky na tsy olo tiany e sokoantoko sady regny ko ny piaramesy aminay jiaby regny re ary ry zalahy namako re mba fanagnotany zaho aso mo directrice io agny samby bolibolako tsy fogna baka dikan'izany mety surprise aminare karaha zany ake fa nazany naty zandriky madame zay tanay mba fa tsy teraka koa satria baka piaramiasa aminay jiaby efa niteraka presque tana bizare jiaby samby mivotsovotro zany kandre atsika igny atsika roa fo eto ary nagnino koa alaigny le zany ka nao mivay mivatro tomaty ndraiky tongolo igny sagnatsiabaka ampity fasaragna aminaka zany samay hoaty ty tiazazany ka zanabaratra amin'ny mahavavain-tegna foko nivolagnana zany satria zaza tsy manantsigny ary tsy vitan'izany koa Léopold fa za hitanay tegna misy problème amin'ny fitirahagna nagnino fitirahagna za koa donc tegna fa tsy miteraka eky oui tsaky lavaka zah zalahy ke ino moa mahatonga anao hoe tsy miteraka za baka tamin'ny mbola nianatra tamin'ny université matetiky zany za mangala zaza de mety zany donc tsy hitirahako to ary za matoko fa mety efa jiaby ta satria baka za fa tsara bikibo za tamin'ny fotoagna tafarany zany maty atsika zagnahary raha manakory loatra zany zala nagnino zany taloloaka tagny tsy efa nambarana zaho madamo toko mba fitsifitsy ratsy koa natoy ke zegny edy baka nivolagnako anate nagnino tsy alaigny zany ka nao akagny tsy nikehina havy le roa fivadiany regny fa manginanginana akony tsy concentre lasa tsy concentre trouble misy lohana ambarako ana tsara be io andrasoko ni tsy ndraiky tsy ndraiky raha fozako votovotro zaza hiditra am-piangonana ty zala andra zanako le mame nadigno raha manakory salama raha volany taloha
salama tompoko Paula mo aminao e moi izy meve aze ary zao voalohany mariage avanare ono ta mariage amin'ny directeur e liane mamany Paula mamanjanaka nisy rany tripika be mikeranaha zany eky ma tsara zany e oa anakaraha fandeha popola olo jiaby mbola akaty mbola mitsangana nandriky efa mandeha miboaka za ro iboaka anamtao aky zanaka tsy niteraka raiky toy araiky nanamba directeur ane wa raha manakoroatra andrasy fa izy ende raha kintany igny wa Leopold na mandeha eze sakafo laiky aminao e kapoka laigny akeny itsika fa za tsy de olo tsy miteraka io divorce atao Zahira papany andeha hely andeha amin'ny ravinanto koa fagniraka izy ndihitaly mandeha amin'ny Léon Paul igny zany iya tanapaka voalohana fa tsy hôpitaly efa mibombogno zay ndihitaly hely ekany anay izy beky mandeha any niany izy nandeha laza antogno mariage ny directeur andreo zany be ravinanto tsy maintsy namany magnagny wala niany marigny mozigny tsy efa kôtaly zany amaregny koa na iza mandeha fa iza mandany fotoagna am'zany Wasi, azo manitra mabigay zala. Zaho yada. Ame rano manintsy hely aloha an'le magnazy. Anatao mo raha azon'ny Leopold? Ame rano maloha za fa losognao. Malakilaky rano zany to mara olo toragna nagnino koa ranao toro. To raha loso e mo natao e giaho ang jiaby. Ana to mara nay karaha mbola lamba madio ana vegny mbola masainy jiaby. Very za yada ndraiky nine tegna very nagnino mona very mamanjanako igny nanambady directeur anay akao igny ata mariage regel nataonay igny araiky le indesy taminareo teto natako fomba igny tsy miteraka ko zay ary ninao losana mandeha Leopold votsotsoanao zio ty natako mieritreritra hoe olo tsisy anjarany batainao ngiany inao Ako Leopold hazona honogno aminjany zay impiry vilagny nandriky vaiavy hely mbola ifo tiana evaka na zay mikona resina Leopold niaraka nijaly tamina nitipahina zagnahariko ny misy marigny to zeky baka anao ndraiky andro tetetika agnano hoe nagnotsaka omby revo nafayanao tsara zay de fa saka vilanky mizahava olo itirahanao agny hoe hanty mbola ialokaloka aty ma zay ngia mila zafy zay saka vilanky aminao zany ary raha vinantony tirahanao igny tsy halanay masaka mandeha keo izy minday za zay mahampy anao tsara zay amony tegna feky za yade Leopold zany tsy vaolagna ade fa minao agnategna zany anaza ndarindry za zay igny maty le zalahy tsy azoko mitsiko raha maty Leopold anao mipidana ngiaha no tegna tsy teo